गरम है, good morning. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। Exhibition হলটো মই মুকলি কৰা বুলি ঘোষণা কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, ছাৰ। আমাৰ ষ্টুডেণ্টখিনি সবে চাব দেই, ইয়াত কেইটামান বস্তু ধুনীয়াকৈ লেখা আছে। আমাৰ জাতীয় পতাকাখন কেনেকৈ উত্তোলন কৰিব লাগে, কেনেকৈ কেনেকৈ পঢ়ি লওক। তেতিয়া বেলেগ হ'ব কিতাপ। এটা লাইন কৰি লিখিলেও জানিব, বেলেগকো জনাব। बोलो, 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 भारत माता की जय! भारत माता की जय! वंदे मातरम! वंदे मातरम! वंदे मातरम! हर घर तिरंगा! हर घर तिरंगा! हर घर तिरंगा! ধন্যবাদ। Alamthe abangke ilitum kadokave ta chinilo, 1947, 15 August arnisi ilitum ke independent kelong. Lasi non 15 August ke non penap arnisi lo lang, penap dik abangke 15 August. Lasi arni kan bang ason thaksi non ke bangji 15 August arni pusitame 80th lo labangke. Labangso Independence Day ilitum kadokave ta ning arong alon pen talonpo. Lasi laso aphrang aphrang, labangso Har Ghar Tiranga pu abangke adon tin ta, ilitum labangso itum national flag abang chetare pen. Lapen national flag labangso significance ba ajat lo labangso importance ba la rashtriyota protik isi asin lo lake itum abir isi sinik lo potoka abangke, lasi laphan neli man pen ipi pen chenglo, ilitum longri longpat kachinghon, deshbhakti, so patriotism labangso isi non ove kimi angbong labangso kapachethang ba longri longpat de kachinghon labangso ili chethan nangji do nangji, lasi rashtra pratham, nation first, labangso aning abang do nangji. Labangso isi kapachethangji aphan abangsi pini labangso Har Ghar Tiranga abangke, labangso rally abangke padopon-iklo si, pini Chief Guest abang Honorable CM ke Doctor Tuliram Ronghang, bihek akam Delhi along chingvai chingvai dokok ajoine si, neliphan si Karbi Anglong Autonomous Council ke pini labangso rally along. এইটো গৌৰৱৰ কথা। হৰ ঘৰ তিৰংগা, সকলো ঘৰতে তিৰংগা হ'ব লাগে। আমি সকলোৱে জানো আমাৰ, কি বুলি ক'ব, স্বৰ্ণ জয়ন্তী হ'বলৈ গৈ আছে, স্বাধীনতা দিৱস। 1947ত আমি স্বাধীনতা পাইছোঁ। অহা 2047 চনৰ 15 আগষ্টত আমি স্বৰ্ণ জয়ন্তী, স্বাধীনতা দিৱস পালন কৰিম। গতিকে তাৰ আগে আমি সজাগতাও লগতে আমাৰ যিটো তিৰংগা, তাৰ প্ৰতি আমাৰ শ্ৰদ্ধা, আমাৰ ভক্তি, এইবোৰৰ কথা ৰাইজৰ মাজলৈ লৈ যাব লাগে। আৰু সেইটোৰে আমাৰ আজি যিটো হৰ ঘৰ তিৰংগাৰ কাৰ্যসূচীটো বেলেগ তেনেকুৱা নহয়। আমি আগ্ৰহ কৰিছোঁ সকলোৰ পৰা, সকলো ৰাইজৰ পৰা, সকলোৱে যাতে নিজৰ নিজ নিজ ঘৰত আমাৰ যিটো ৰাষ্ট্ৰীয় ধ্বজ, ৰাষ্ট্ৰীয় পতাকা উত্তোলন কৰে।